kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka HYC Maulai Circle Kalapenong Yugatur Shaprang Grassroots Upliftment Arhajar Arpahenriu Li Ha Maulai Kinton Masar Artificial Turf Hak Bapra Tariki Kinhun Kilawan Ban Shimbenta Hakichinya Kun Jong Ka under 8 under 10 but under 12 Hakani Kichinda Kai Lawan Ban Shimbenta Lang Da Ka PFR Football Academy Maulai Sports Club Maupat Football Academy, Sacred Heart Football Academy, Saila Kasab Socio-Cultural Sports Club, Usumbai Football Academy, Rangdajiat United FC, Bat Kamaulai Grassroots Center. Hakani kasngi lawan bandan lang uba dan bok lang Kalindo ubadei u President HYC Circle, Ba Rembor Saibon General Secretary Maulai Circle, Bashan El Maunai Vice President Maulai Circle, Ba Shanbor Marwen Organizing Secretary Maulai Circle, Ringkat Gajinon Lang u Assistant Rang Ba Shnong, Maulai Kenton Masar, Bat Urang Ba Dong Kenton Masar, Kadong Block D, Uba Sambor Lang Dieng Do, Bat Kipat Ba Kibawan Ban Sakhi Kani Gajinya Lekai. Habakran Shua Ban Senang Gajinya Lekai, Uba Don Bok Ula Sneng Lekentui Ki Habrit, Hakbede Bat Kapuli Puthi Kejongki, Bat Ula Sneng Lakrau Yaki Ban Kiar na Kinu Kijing Snew, Bat Ban Nget Sneng Yaki Kimikik Pa Kibadei Kita Kinong Lam dan Ti Yaki. Kajimur hi kajongi bangin peniat ikan ika football grassroots kelong si benda kemudian kau ngakwa men keli pi hebaret pihak keman pihak susi benda itu ya keman toh sekolah temat kasur kewajam lagi hebaret kemudian kau elasing lapan ong ba kajing temu jongi kelong bangin pen keman ya ki heb kibaret barak hai pilih sekolah baru kau ilmu sekolah. Di sekolah berbuat pi ilmu football le pi pulikat na. Pi pulikat, ta. Mentang kasih lesi kemudian kau ngelapan orang kadi ke kubur, lani ke jingkuat jengi bapini kemen, lingba ke jilek kai. Kebaan lalu ke jing kemen, ngiwan rai kadi ke football, prateli ke tim bapini itu pering jong pi ma, pini long friends. Miem semua penongi di football bapini asuan ma. Ke football ban penilai yo ban pri thoi thao ban e mo bat ke balai ngakwa ban ong ipi kidan ki parents ki ong ba sakren kerpangi ki khun ki jongi ka khubor ke ba kerpangi pi ini di khubor ba khaddo i ba ngakwa ban keren don ki khun ki ba lajai tu balik school ngakwa ban ong ipi kum ni kani ketika kubur ban keren ke pangi pi heb baret hawa pi kwa banlong ki players ki betubet ha ka future ko jong pi wat nam klat yak pule puthi na kwa ban hikai pi ki kimi ki pa lemba pi ki heb baret soba banang ban divide ya kapor mo kandan kapor ba pi pule kot dim dai kadang kapor ke bapini lekai kadang kapor lesi bapihap lek si jing seng sibun tli kipor pidan kadang kapor lesi penirap kami mei lani pa pi belakam lesi ngalak ban keren gini under 12 tengah ko bodong ye pi ki kena ki basat la ki bom kongo kmi kpa ki kena ki ba pep school siteng por poire shino yesone Pipi ko ana man brio dalah he. Pinlang ki footballer, let's say, mo pilih ki Players World Cup mandai ki pakrau. Mbappe, Lamine Yamal, itu. Ronaldo nanda. Messi nanda. Haaland nanda. Wei. Neymar, toh sibun nai. Kita kini kena kita kongo kimi kepang. Te kibom kongo poi sakajing yap kemi dalam yap ke kemi mden ai jasho mden ai sham mden ai bam hien tiak shanala yap sauta basala lani yap no siteng por. Te yap hi ki kena baret ngako ban hikai soba bandang ban dibai de kapor ban pulikot kapur bandekai football, kapur ban kongo email ban irap kam hayin ba email, lani baripa bat kumta terter. Namar hakawi kasgi
tang ki balik school bapuli puthi ki poi syakliar lom jonganam dengan nombor ketien ngai khublai phi baro ki hab ke baret ki basimenta haji lekai don bajob don baram hari tangawai nasungo kemen tama pilai simenta ro hani termen piladil pakinong job Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong kajing stang bathuma ki jingikai bapura katkom kajuk kabamta. Ke MIT University kadan bunjait ki course pat ki jingikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki galalong ka shisha. MIT University Meghalaya, kajingya lenti kabastang syakalaway bacok.